ربنا على النور المبين. أحمد المصطفى سيد المرسلين. البشير النذير السراج المنير، خاتم الأنبياء أشرف العالمين. صلى الله ربنا. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хирияб росдал жамагӀат. Имамас рузманалда абун букӀана, жакъа гвай базе бугин гьаниб, тӀадкъан букӀана абизеха, Аллагьас рецц, кидаго гӀадинан, цинги нилъер жамагӀаталъ гӀадамал ратана. РачӀинеги рачӀана, хӀалтӀиги гьабулеб буго, хӀалтӀи цебеги инаб буго. Цинги гьанисаб бедецо бакӀар гьабизе кколаан жакъа, добехун бакӀаран махкӀа, чанихъун бугеб цӀул бакӀарул буго гьанжида. Цо бащтӀаб лъугӀанха, иншаллагь, лъугӀили хьул буго, лъугӀилин абун. Аллагьас киназулго гьабурабги къабул гьабеги, Аллагьас кидаго исламалъул хӀалтӀуе ратизе нилъее Аллагьас тавфикъги кьеги, Аллагьас киназулго буголъиялда баракатги лъеги, гьадин рохалдеги таги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. أحمد المصطفى سيد المرسلين، البشير النذير السراج المنير، خاتم الأنبياء أشرف العالمين. الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين، البشير النذير السراج المنير، خاتم الأنبياء أشرف العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьалеха имамасул ахӀуде рахъун вуха. Росуг бахъун бугани, жибго нижер рахъа буго имам Гъази МухӀаммад рахъа. Хасабун имам Гъази МухӀаммад рахъалъа мачӀун буго гьале садакъаде битӀизе мороженое. Аллагьас хутӀараб баракат гьеги, баракат битӀа кьеги, Аллагьас бачӀун балагьасул кьеги, рохалилан хабар гьавиги ккелеб. Аллагьас гьалъа тай ккелав. Гьа, битӀа, битӀа. صلى الله ربنا، صلى الله ربنا على النور المبين، أحمد المصطفى سيد المرسلين، البشير النذير السراج المنير. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ХӀурматиял диналъул вацал, Аллагьас нужеца жакъа мадрасалда гьабураб хӀалтӀи къабул гьабеги, азар-азарде бахинабеги, ахираталъе нилъеего алжаналъул кӀалаби хъулби раялъе Аллагьас къабулги гьабун, гьеб савалъун ккезабеги. Нилъерго лъималазул гӀалимзаби рахъаги, гӀелмуде гӀамал къарал гӀумру лъугьаги. Аллагьас нилъер росдадего баракат бачӀунеб савалъун ккезабеги. Баркала цогидаб хӀал, Аллагьас азарде бахинаб къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.